Ĩĩ, ngaendaa nake. Na Kasolo anambia, ngũtavye mama. Ona nĩngwĩsa kũsupport. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ nĩnamwĩie, nĩwĩsĩ nĩ nini tena nĩ o vaa nthĩ u. Mbanga sya lelũ. Mbanga sya lelũ, na wathi ũsu ti mũshutĩe. Ĩĩ. Na nĩna mbingĩ ninĩte, na ndina mbesa. Ambĩa mama ngakũkĩlya. Kũmaanisha onaku mĩtũkĩ tũtonya kwona ũyũ na wĩa vaya Ngũmbaũ. Nye nĩ sure kethĩ Kasolo nĩũkĩlilye ndeke. Ĩĩ. Kwĩsĩla syĩndũ ila tũnesĩlĩte tũneenete. Ĩĩ. Na andavya nesa na kanyw'a wake. Ĩĩ. Ai Andy, ngakũkĩlya. Ĩĩ? Nĩ sure. Mattress no mattress, ĩndĩ ve mattress wa kĩsaũ, ve ũndũ ũsamasya. O tondũ mwĩsĩ, too no too, ĩndĩ ve too wĩ mũyo, too ũla wĩ mũyo, na too ũla waĩlĩte, too ũla ũvĩthũkĩtw'e silikalĩ wonekaa Kĩsaũ Mattress. Kĩsaũ Mattress me located vaya Ruiru, vakuvĩ na prison ya Ruiru Prison. Ĩndĩ ti lazima ũvike vau Ruiru Prison. Pia no ũmaatĩĩe mitandaoni, TikTok, Facebook, kana nambanĩ yĩ va advertinĩ ĩno, ũkamakũnĩa simũ na makaũdelivia mattress waku for free. Kĩsaũ madeliver nĩ kenda ũmaĩve, ndũmaĩvaa nĩ kenda madelive. Mambaa kũete mattress makekĩa kĩtandanĩ nĩ kenda baadaye ũkesa ũmaĩva. Na ĩndĩ ũseo wa Kĩsaũ Mattress ti ũũ. Imagine mattress syoo syĩ na kĩndũ kĩtawa warranty. Ũkesa ũtembũka mwaka kana myaka 2, ona ve ĩngĩ nĩnoonie yĩ na warranty ya myaka 10 yĩtawa Moko Mattress, na ingĩ mbingĩ, na syonthe syonekaa o vaaya nthĩnĩ wa Kĩsaũ Mattress. Wĩkoma ũkaumwa nĩ mũongo nĩkĩ? Wĩkoma ũkaamũka ũnoete nĩkĩ? Na Kĩsaũ Mattress nĩnavikie, ĩla yĩ na kondolo ila nzeo vyũ, syĩ na quality nzeo. Wĩsũanĩa mattress, sũanĩa Kĩsaũ Mattress, vala too waemeie. Hello andũ makwa na welcome back ĩngĩ nthĩnĩ wa Rick B TV, na mwatata kũisya twĩ na Andy wa Ndeke kana Andy wa Kĩsũngũlĩa, nambĩie nowe Andy wa Kasolo, yani nĩ Andy wa kĩla mũndũ. Na oyu twenda mbonena nũndũ mwana nũkwatie wĩa, twenda mbonena nake atũtavye we aneewie ata after mwana ũkwata wĩa, na before that amba ũkethya andũ, Andy wa Kĩsũngũlĩa. Ĩĩ, nĩmũkethya mũno. Nĩ mũtanu. Ĩĩ, ona nĩw'a ingethi iye ndaema. Ũndũ nĩw'a nĩsembanĩtye na maũndũ ala maendee. Ĩĩ. Aku ndina mũyo. Mwingĩ. Kau nenge na ĩvia ĩla yalilwe nĩ aki nĩyo yatw'ĩkie ya kĩkotonĩ. O matesi. O matesi. Ĩĩ. Imagine yani Kasolo ekie kĩndũ. Ona kyatelemya nthũ. Ngai etĩte kamwana kaa kakwa. Akanenge wĩa. Akanenge wĩa. Aĩ no manya ti vau aisye, aĩ nĩngũkũlĩlya wĩa. Ĩĩ. Nona ĩĩ no ngũĩ. Ĩĩ. Ĩndĩ Kasolo ethaa e serious. Ĩĩ. Ĩĩ. Kasolo akwĩunga ũnenga kĩndũ. Ĩĩ. Ĩtĩkĩlaa. Ya. Kwanza Kasolo nĩwĩsĩ avyaĩ. Ĩĩ. Yani namwena nĩ ũndũ Ngai avanga ũkũnenga kĩndũ. Aũnengae vwa. Aĩ ndanetindĩa. Ndanetindĩa. Aĩ mũthenya wa mbee, wa kelĩ, ndũke mamu ngũnenge o ndaku. Ĩĩ, ũsyĩw'a. Nĩwasyĩw'a we. Ai, yeko na ndũke. Ĩĩ. Ya. Story ndĩ vaa, ya kyaũ, nĩ ũtavya Ndeke andavisye etiwe wĩa ĩ Kasolo nalea lĩu. Nĩona ko ndeiw'a ĩ nye. Hey. Wĩa nao new'a mbya aĩvĩtwe ngili ĩmwe, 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 150. Ndeũkũvitha Kasolo ũu. Ũla ũkamũvĩngĩĩsa yu. Ona ndiĩsĩ. Onaku ndũkwĩw'a ĩla ĩvinda mamũmanga mpaka ũkaseng'a na mũmaa nĩkĩ? Kwanza nĩw'a kwĩlila nye. Ona nĩw'a kwĩmena. Ĩĩ. Ĩndĩ waona ũyĩka kĩndũ. Na kaĩ kĩndũ kĩ wĩkie kĩsaumĩlye syĩndũ ingĩ nzeo ũkethĩa ũnoendete nĩw'a nthoni. Ai. Kaw'o. Ngai. Nĩw'a nthoni. Okĩlĩtye kana ka. Ĩĩ. Aĩ kumbe. We Kasolo nesa nda. Amanyie Ndeke ngakũkĩlya. Na ona waneena ata, ĩĩ, mũthenya ũmwe wa Ngai ũu, ĩĩ, ũkavika nĩke kĩndũ kĩvindĩthya andũ. Ai Kasolo kotekie kĩndũ. Ĩĩ. Kyasenya kĩla mũndũ. Mwana nũkwatie. Ĩĩ, ngaendaa nake. Na Kasolo anambia, ngũtavye mama. Ona nĩngwĩsa kũsupport. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ nĩnamwĩie, nĩwĩsĩ nĩ nini tena nĩ o vaa nthĩ u. Mbanga sya lelũ. Mbanga sya lelũ, na wathi ũsu ti mũshutĩe. Ĩĩ. Na nĩna mbingĩ ninĩte, na ndina mbesa. Ambĩa mama ngakũkĩlya. Kũmaanisha onaku mĩtũkĩ tũtonya kwona ũyũ na wĩa vaya Ngũmbaũ. Nye nĩ sure kethĩ Kasolo nĩũkĩlilye ndeke. Ĩĩ. Kwĩsĩla syĩndũ ila tũnesĩlĩte tũneenete. Ĩĩ. Na andavya nesa na kanyw'a wake. Ĩĩ. Ai Andy, ngakũkĩlya. Ĩĩ? Nĩ sure. Mwaka ũũ ndwĩthela Kasolo atambĩkĩte kĩndũ. Nĩkũlya ũndũ tũtonya kwona Andy aisoma news vaya nĩ nini? Ona eka news, nye nĩ sure ona tũivika mwei wa katatũ, Kasolo ve kĩndũ ũkwĩka thayũnĩ wakwa. Ona kyo kĩvindĩthya andũ. Nĩwĩsĩ Kasolo ekaa kĩndũ. Ndekaa kĩndũ atanĩthya andũ. Ekaa kĩndũ atanĩthya Ngai. Ĩĩ. Kwoou we, kwanena na andũ matavye. Nye nenda ũmea atĩĩ, nye nĩĩw'a mũyo. Na nĩna ũtanu. Nũndũ wa ngwatanĩo ya Kasolo na mũndũ ĩ Ndeke mwana wakwa. Nye kĩndũ kĩla Kasolo wĩkie, nye ona ndaĩvwa ĩ mũndũ no Ngai. Nĩ Ngai, Ngai. We yu ũkeka nue, nye ndakwa keka na vakwa yu. Ĩ? Ũndũ nĩw'aa ta mũndũ. Ĩ. Na ndiĩtha nĩ mbesa ta Kasolo. Ĩ. Ndiekea mũndũ. Lakini enivasya kwĩnivya, na ndetũlasya. Namo Mbivilia yaasya, ũla ũtenenevasya, akanenevw'a. Na ũla wĩninĩvasya akanenevw'a, na ũla wĩnenevasya akatheew'a. Ĩĩ, kwoou nũndũ Kasolo nĩwĩninĩvasya, nĩkyo kĩtumi ũkĩlĩtu, na akambĩĩa ũkĩlya andũ. Nenda ũneene na andũ maku matavye nũndũ mũkalikaa live kwambĩĩsya saa 1:30 kĩla Wakana wĩoo. Neena mashabiki ũme kĩvĩndĩ kĩkethaa kĩilye ata, na nonie Wakana ũũ wa ũnĩ yu ũkĩte. Ĩĩ, ũnĩ. Guest wenyu kana mũndũ ũla mũthoketye vu TV-nĩ ti ũngĩ, ũla nĩ Masekete. Ĩĩ. Tũkakũna kĩndũ vu na Masekete, kĩtoe syũki. Na wĩsĩ no ngũkũna interview wĩ na Masekete. Ĩĩ, ngũne. Ve thĩna. Nyaĩ nĩthĩie mwako nĩ wa kũtũngĩwa ila sitũ syonthe syooiwe. Ethĩwa twĩ na Kasolo. Ethĩwa twĩ na Solo. Maũndũ me sawa. Kasolo avw'a Ngai. Ngai. Ona nĩnaĩkĩĩa nũndũ anambĩie nũkũmbũkĩlya. Onakwa nĩnaĩkĩĩa ngũkĩlw'a. Wambĩie nĩwe wonie kũũ kwa mũndũ kwĩ kĩw'ũnĩ. Nonete kũũ kwa mũndũ kwĩ kĩw'ũnĩ anakũmanya mwene. Na none ĩkũmbĩ ya maithĩithya. Ĩĩ. Na neeie ndeke ngũtavye tũ interview. Aĩ Kasolo ve kĩndũ ũkakwĩka ti kĩu. Ona ko tũnamina kyumwa. Nĩkĩkĩkie. Nĩkĩkĩkie. Wow. Ũsu nĩ Ngai. Ũsu nĩ Ngai. Ĩĩ. So, andũ makwa, ũmũnthĩ twĩkũnaa story nake Andy wa Kĩsũng'ũlĩ, kana Andy wa Ndeke. Na we nĩweew'a mũyo nũndũ wa Kasolo kũkwata mwana wake Ndeke, ũla ũte vaasa yo vaa. Na nĩwaasya na asandi mũno. Na Kasolo, Andy asya ndũkolwe nĩwe. Neena Kasolo yu mũtavye kĩndũ. Nye Kasolo mwana-a-asa. Ĩtĩnaekanĩie. Na ngoo ĩte na ũseleke. Na wambĩa ũkambũkĩlya. Na waasya mamo, ngakũkĩlya. Na nĩ sure ĩana kwa ĩana. Kĩthya nĩwambĩĩisye, nambĩĩisye kwona na Ndeke. Onakwa nĩsĩ Kasolo nũkũmbũkĩlya. Wow. Na nũndũ nũnambĩie nũkũnzapoti, nĩ sure nũkũnzapoti. Okay. Na Kasolo nĩ waw'o. Na kuma ũmũnthĩ Kasolo anengawe ndaĩa. Na ala mamwĩkĩaa kyaa nĩmekĩa kyaa itho, Ngai. Ĩĩ, kwanza yu nĩkeũkĩa nthũ syake. Ĩĩ, yu ngũmũtetea. Nye nenge anambĩie, ndinatetea Ndeke. Anambĩie vonthe vala wendaa ũndue mwana, ũndũ vala ũiĩlaa Ndeke ũmbiĩle vo. Wĩandia Ndeke, vala ũiĩlaa Ndeke mbiĩle va. Ndweke ngũa manga sisa ũkĩla vaa sing'ethũĩte mayo sineenete wona ũndũ ngũsyĩka. Nĩkwatya andũ makwa nĩmweew'a na nĩmweew'a kana Ndeke ena Kasolo kĩla Wakana makethaa TV-nĩ ya Ngũmbaũ kuma saa 1:30. Kwa oyu kĩla mũtonya kwĩka, Andy, channel kyaku kĩkĩtawa ata? Channel kyakwa ĩ, nĩyandĩkĩtwe Mbanga sya Lelũ. Wathi vaa kwa TikTok, nĩ @EstherMutinda4. Ĩĩ. Wathi vau wĩthĩa mbathi syakwa vau. Nzũngĩte na Ndeke tũũlũkĩte kũũlũka. We. So, kĩ kĩnene kitũ. Kĩthaa kĩ kĩnene. Kĩithelelaa vaa ou. Ĩĩ. Ĩtũkĩsũngaa kĩkaimba ka viral. So, andũ makwa pia mwĩkola nĩ subscribe nthĩnĩ wa Rick B TV. Till next time. Bye bye.